Donc là, je vous salue au nom de Jésus-Christ pour la disponibilité que le Seigneur vous accorde. Und ich danke Gott für die Bereitschaft, dass er jeden gibt. En même temps, j'ai dit merci au Seigneur pour toute la semaine. Ich danke Gott für die ganze Woche. Il nous a gardés et Er hat uns protégés. beschützt, bewahrt. C'est pourquoi je lui dis tout simplement merci. Deswegen sage ich einfach nur Danke. Donc, être en bonne santé, Gesund zu sein, c'est justement une preuve d'amour de la das ist part ein du Zeichen Seigneur. der Liebe von Gott. Voilà. Donc, nous continuons, comme vous le savez, Dann avec machen wir weiter notre série de partage biblique Mais sur der- le livre des Actes des Apôtres. Dann machen wir weiter mit dieser Lehre der Apostelgeschichte. Donc là, nous continuons le chapitre 10. Wir machen weiter im Kapitel 10. Amen. Amen. Donc, nous continuons avec le chapitre 10. Wir machen weiter im Kapitel 10. Certainement, par la grâce du Seigneur, il y a encore des choses à dire dans ce Durch chapitre. die Gnade Gottes können wir noch etwas sagen über den Kapitel 10. Quelqu'un disait un verset, 1000 révélations. Einer hat mal gesagt, ein Vers kann 1000 Offenbarungen haben. Donc voilà, donc le dimanche, notre sœur avait partagé dans le même chapitre Letzten Sonntag hat unsere Schwester in diesem Kapitel gepredigt. des choses également profondes. Das waren sehr tief. Et nous croyons qu'il y a encore des choses que Dieu peut nous révéler dans ces chapitres. Und wir glauben, dass Gott uns noch weiter offenbaren kann in diesem Kapitel. Amen. Amen. Voilà, donc nous prenons Acte chapitre 10, versets 1 à 6. Wir lesen Apostelgeschichte 10, Vers 1 bis 6. Quelqu'un a trouvé peut lire au nom de Jésus. Wenn einer gefunden hat, dann kann er das auch lesen. Im Namen Jesu. Je lis au nom de Ich Jésus. kann doch auf Deutsch lesen. D'accord, Amen. Donc elle va lire en allemand. Dann liest sie auf Deutsch. In Caesarea lebte aber ein Mann namens Cornelius, ein Hauptmann der Schar, die man die italische nennt. Der war fromm und gottesfürchtig mit seinem ganzen Haus und gab dem Volk viele Almosen und betete ohne Unterlass zu Gott. Der sah um die 9. Stunde des Tages in einem Gesicht deutlich einem Engel Gottes zu ihm hereinkommen, der zu ihm sprach: Cornelius. Er aber blickte ihn an, er schwank und sprach: Was ist, Herr? Er sprach zu ihm: Deine Gebete und dein hinaufgekommen vor Gott, sodass er ihren gedacht hat. Und nun sende Männer nach Joppe und lass Simon holen mit dem Beinamen Petrus. Dieser ist zu Gast bei einem Gerber Simon, dessen Haus am Meer liegt. Der wird dir sagen, was du tun sollst. Amen. Amen. Voilà, donc que Dieu soit loué. Gott sei gelobt. Donc là, nous sommes en train de partager sur Actes des Apôtres au chapitre 10. Wir teilen hier das Wort in Apostelgeschichte Donc nous 10. continuons notre étude biblique sur le livre des Actes des Apôtres. Weiter mit dieser Bibelstudie. Comme vous le savez, que les dimanches pour nous, c'est un jour particulier, un jour que nous avons dédié, bien entendu, aux études de livres bibliques. Weil wir halt sonntags nutzen wollen, um die Bibelstudie zu vertiefen. Là, nous sommes dans le livre des Actes des Apôtres. Und deswegen befinden wir uns immer noch in Apostelgeschichte. Merci, cher Saint-Esprit, pour ce moment. Danke, Heiliger Geist, für diesen Moment. Enseigne-nous Belehre uns. et nous te consacrons ce temps au nom de Jésus. Wir opfern diese Zeit in dir. Amen. Amen. Voilà, donc nous voyons tellement de choses que Dieu peut nous enseigner Es sur le gibt so livre vieles. sur le chapitre 10 Es du gibt livre des vieles, Actes des Apôtres. was Gott uns belehren kann und belehren möchte durch diesen Kapitel 10 in Apostelgeschichte. Donc là, on nous parle d'un certain Corneille, Hier le geht es um centenier. einen Cornelius, der Hauptmann. Voilà, cet homme qui n'était pas juif, vous le savez, il était italien. Also ihr wisst, der war kein Jude, der war Italiener. Voilà, donc cet homme, la Bible dit que Die Bibel sagt, c'est un homme qui avait un bon cœur et il faisait beaucoup des aumônes, donc des dons, si vous voulez, die Bibel sagt, er hatte ein gutes aux Herz pauvres. und er hat auch die Armen geholfen und er war gottesfürchtig. Alors la Bible nous dit clairement
qu'il a vu dans une vision, hein, Dieu, par son ange, il va lui apparaître, Und die Bibel sagt uns auch lui deutlich, apparaître, pardon. dass er zur 9. Stunde wirklich von Gott durch seinen Engel besucht wurde. Et l'ange lui dit que Dieu a vu, hein, son... nous sommes dans le verset 10, hein, donc il dit vers le 9e, verset 3, hein, donc vers la 9e heure du jour, il vit clairement dans une vision un ange de Dieu qui entra chez lui et lui dit, Corneille, le regard fixé sur lui, et saisi d'effroi, il répondit, qu'est-ce Seigneur? Et l'ange lui dit, tes prières et tes aumônes sont montées devant Dieu et il s'en est souvenu. Envoie maintenant des hommes à Joppé et fais venir Simon surnommé Pierre. Il est logé chez un certain Simon Coréer dont la maison est près de la mer. Donc l'ange lui dit clairement que Corneille, tes prières sont arrivées. Donc tes prières et tes aumônes sont arrivées devant Dieu. Et voilà. Und der Engel sagte zu ihm deutlich, dass Cornelius, deine Gebete und deine Almosen sind bei Gott hinaufgekommen. Voilà. Et il lui demande d'aller chercher Pierre là où Pierre était logé. Und er sagte ihm, dass er nach Petrus suchen soll. Donc Pierre devait venir rencontrer Corneille et partager la parole, et à travers de cette parole pour que les salis puissent entrer dans la vie de Corneille. Dass der Petrus zu ihm nach Hause sollte, das Wort zu predigen, sodass die Rettung zu Cornelius Haus kam. Vous savez, c'était un temps très important pour Corneille. Das war eine sehr wichtige Zeit für Cornelius. Et Corneille a pris tellement conscience de ces moments. Und Cornelius war sich dieser Zeit auch bewusst. Et Corneille a compris que son avenir, les salis de son âme étaient liés à ces temps-là de rencontre avec Pierre. Und er hatte das auch verstanden, dass die Zeit seiner Rettung gekommen ist durch die Begegnung mit dem Petrus. Il a tellement pris conscience de ces temps. Ihm war das bewusst, diese Zeit. Et il a envoyé vite des gens pour aller chercher Pierre. Und er hat auch Leute gesandt, dass sie nach Petrus suchen. Certainement, il dormait avec ses temps. Il mangeait avec ses temps, donc il réfléchissait, donc il était certainement, son esprit était suspendu à ces temps-là. Also alles hat sich bei ihm diese Zeit gedreht mit dieser Begegnung. Les temps de rencontre avec Pierre. Die Zeit der Begegnung mit Petrus. Parce qu'il savait que son salut était lié à ces temps-là. Weil seine Rettung war mit dieser Zeit verbunden. Et quelque chose qui m'a également touché, Und etwas hat mich auch berührt. il a invité même ses amis. Und er hat sogar seine Freunde eingeladen. Parce qu'il avait pris conscience de ces temps de rencontre avec Pierre. Weil ihm war diese Zeit so wichtig mit dieser Begegnung. La vision n'avait pas parlé de ses amis ni de sa famille. Weil die Vision hat ihm nicht gesagt, was über seine Familie oder seine Freunde. Mais lui, il avait compris que ces temps de rencontre sera décisif. Les salis sera tellement répandu, alors il faut que c'est sa famille et ses amis en profitent. Aber er wusste und er wollte, dass seine Familie und seine Freunde durch die Begegnung profitieren, weil er wusste, diese Begegnung wird entscheidend sein für ihn. Donc là, ce qui m'a touché, c'est la conscience que Corneille avait pris par rapport à ces temps de rencontre avec Pierre. Was mich halt wirklich berührt hat, ist, dass dieses Bewusstsein mit dieser Begegnung mit dem Petrus. Il savait que des choses importantes devaient se passer. Er wusste, es wird etwas geschehen. Et c'est pourquoi, tellement qu'il était excité par rapport à ces temps, quand Pierre est arrivé chez lui, la Bible dit, il est allé même s'agenouiller devant Pierre. Und da er so hingerissen war von dieses Wort von Gott und von dieser Begegnung, die Bibel sagt uns, als Petrus reinkam, er hat sich sogar hingekniet. Il était tellement excité d'entrer dans ces temps. Er war so berührt und so, er war einfach beeindruckt und wollte einfach sich hinknien. Parce que son salut était lié à ces temps de rencontre avec Pierre. Weil da war auch seine Rettung damit verbunden, mit dieser Begegnung. Et mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister,
quand Pierre arrive chez lui, Als der Petrus reinkam, vous allez voir, la Bible déclare, hein, nous sommes dans le verset 25, die vous Bibel allez lire ça erklärt après. uns, wir können das später nachlesen in Vers 25. Vous allez voir, il est parti, c'est prosterné, c'est s'agenouiller devant Pierre. Er hat sich vor Petrus hingekniet Et Pierre dira, lève-toi, je suis un homme comme toi. und Petrus sagte, steh auf, ich bin genauso ein Mensch wie du. Ici, je vais ouvrir juste une petite parenthèse Wenn ich aber nur ganz kurz dazu was sagen kann. qui n'est pas dans notre partage d'aujourd'hui, mais Das c'est une ist parenthèse. jetzt nicht in dieses heutige Wort, aber das ist nur in Klammer. Vous savez, Pierre, quelqu'un s'est prosterné devant lui, il les tient, il va le relever et en disant, je ne suis qu'un homme comme toi. Jemand hat sich vor ihm hingekniet und er sagt, steh auf, weil ich bin genauso ein Mensch wie du. Mais ce qui est triste, beaucoup ne font pas comme Pierre aujourd'hui. Aber das Traurige ist, viele machen das heute nicht wie Petrus. Nous voyons des hommes accepter que les autres personnes s'agenouillent devant Es eux. gibt Menschen, die heutzutage akzeptieren, dass Leute sich vor denen hinknien. Et là, c'est triste. Das ist traurig. Des hommes de Dieu, Auch Männer Gottes. aujourd'hui, ils acceptent Die qu'on akzeptieren das, s'agenouille. dass man sich vor ihnen hinkniet. Et j'ai eu à discuter avec un serviteur de Dieu un jour Ich habe einmal mit einem Diener Gottes diskutiert. qui sur ce thème, Über dieses Thema. et il me disait que non, écoutez, c'est un signe de respect. Und er sagte zu mir, das ist nur ein Zeichen des Respekts. C'est triste parce que ça n'a rien à voir avec le respect. Aber ich finde, das hat mit Respekt nichts zu tun. C'est triste. Das ist traurig. On ne s'agenouille pas devant un homme. Man kann sich nicht vor Menschen On ne hinknien, peut s'agenouiller que devant le nur Seigneur. vor dem Herrn. Il n'y a pas un signe de respect dans cette dimension, dans cette affaire, Also in dans dieser ce sujet. Dimension, in diesem Punkt ist das nicht mit Respekt. Alléluia. Donc c'est quand même triste, mes frères. Das ist traurig. Donc on ne peut pas s'agenouiller tout simplement devant un homme. Man sollte sich nicht vor Menschen hinknien. Donc là, c'est tellement condamnable devant le Seigneur. Das ist nicht gut vor dem Herrn. Il n'y a que Dieu, le Seigneur Jésus-Christ, qui Nur der Herr Jesus mérite Christus verdient es, que tous les hommes dass s'agenouillent alle sich devant vor lui. ihm hinknien. Et la Bible est claire, la Bible dit, dans les cieux, sous la terre, tout genou fléchira devant Christ. Und die Bibel sagt, im Himmel, auf Erden, unter der Erde knien sich alle nieder. Voilà, je ferme cette parenthèse. Und ich beende Donc, das hier. si damit. déjà vous êtes quelque part dans une assemblée où vous voyez, on peut s'agenouiller devant les serviteurs ou le pasteur qui est là, comprends déjà que tu es dans un très mauvais endroit, Aber wenn ihr in quelles einer que soient les Gemeinde- explications qu'on peut vous donner. In einer Gemeinde seid, wo die Leute sich vor den Diener Gottes, vor Pastoren hinknien, dann ist das nicht gut. Dann müsst ihr wissen, das ist kein guter Ort, egal wie die das versuchen zu erklären. Nous voyons même dans le livre d'Apocalypse, Wir sehen auch Jean, in der Offenbarung, als Johannes voulait se prosterner devant l'ange. L'ange a refusé également, Johannes wollte sich vor dem Engel hinknien, aber der Engel hat das widerstanden. parce qu'il est aussi serviteur de Dieu, Weil er ist l'ange. auch Diener Gottes, der Les Engel. anges sont aussi des serviteurs de Die, Dieu, die ils servent Engel le sind Seigneur. Diener für Gott. Die Ils ont- dienen ihm. il a aussi refusé dans le livre d'Apocalypse, il a refusé. Er hat es in der Offenbarung, haben die Engel das auch widerstanden. Donc c'est très important. Das ist sehr wichtig. Alléluia. Amen. Voilà, donc nous continuons, mes frères, machen wir weiter. dans notre pensée. Donc, nous voyons, Corneille a tellement été conscient, très conscient encore, je peux dire, sur ces temps de rencontre avec Pierre. Der Cornelius war ihm bewusst, diese Begegnung mit Petrus. Parce qu'il savait que dans ces temps de rencontre, il y a des choses importantes qui devaient se passer pour son avenir, sa vie, sa famille et ses amis. Denn er wusste, dass diese Begegnung wird etwas Wichtiges bringen für ihn, für seine Familie und sogar für seine Freunde. C'est pourquoi pour voir les degrés de sa conscience par rapport à ces temps, il a même invité des amis. Um zu sehen, dass er das wirklich für wichtig gehalten hat, hat er sogar Freunde eingeladen. Parce qu'il savait que des choses importantes devaient se passer, mes Weil er frères. wusste, es wird etwas Wichtiges passieren. Alléluia. Amen. Oh, mes frères. Liebe Geschwister, C'est pourquoi Pierre est arrivé und da kam der Petrus, et il a commencé à prêcher er hat angefangen zu predigen. alors qu'il n'avait pas encore prié pour qui que ce soit. Er hat noch für niemanden gebetet. Le Saint-Esprit est descendu et toutes les personnes qui étaient dans cet endroit étaient baptisées de l'Esprit. Der Heilige Geist kam und alle, die da sich befanden, wurden getauft vom Heiligen Geist. Parce que justement, dès le départ, nous voyons la conscience que Corneille avait de ces moments, de ces temps de rencontre. Weil wir sehen, dass der wusste schon, welche Zeit auf ihn kommt. Alléluia. Diese Begegnung. Alléluia, mes frères. Amen. Donc, ce que je vais vous dire, mes frères, Was ich euch sagen möchte, nous sommes dans un temps où les gens ne sont plus conscients
Wir befinden uns in einer Zeit, wo die Leute nicht mehr bewusst sind. Nous vivons un moment, un temps, une période où les gens ne sont plus conscients Wir leben in einer Zeit, in einer Periode, wo den Leuten nichts mehr bewusst ist. par rapport au temps que nous sommes en train de vivre et de passer. Bewusst zu der Zeit, die wir machen und erleben. Les gens ne prennent plus conscience de ces temps. Die Leute nehmen das nicht mehr bewusst oder sind nicht mehr bewusst. Alléluia. Amen. Les gens ne prennent plus conscience. Den Leuten sind nicht mehr Et bewusst. c'est pourquoi Jérémie, chapitre 5, 21 nous dira, ils ont des yeux, mais ils ne voient pas. In Jeremia sagt die Bibel, die haben Augen, aber die sehen nicht. Les gens voient les réalités qui se passent aujourd'hui, mais ils ne sont pas conscients. Ils ne sont pas conscients. Ils voient, mais ils ne sont pas conscients. Die Menschen sehen die Realität, was heute passiert, aber die sind einfach nicht im Bewusstsein. Nous sommes comme dans une république des inconscients. Das ist wie, als wäre man in einer Republik der Unwissenden. Alléluia. Amen. Nous sommes comme dans une république des inconscients. In einer Republik der Unwissenden. Nous voyons clairement. Wir sehen eigentlich deutlich. Nous voyons, Wir sehen, nous écoutons, wir hören, mais nous ne prenons pas conscience. aber uns wird nichts bewusst. Le temps est grave, mes Die frères. Zeit ist sehr schlecht, liebe Geschwister. Nous devons être conscients. Wir müssen bewusst werden. Moi, je dis, même, c'est le temps de Matthieu 24 et 45, Das ist die Zeit von Matthäus 24, 45, où la Bible dit quel est ce serviteur prudent wo die Bibel sagt, wer ist der kluge Knecht? et que le maître a établi sur ses brebis, si vous voulez. Den der Meister über seine Schafe geführt hat. Donc, nous sommes dans un temps, pour moi, un temps de serviteurs prudents. Wir sind in einer Zeit der klugen Knechte. Donc, nous devons prendre conscience au temps que nous sommes en train de Wir passer. müssen bewusst sein, welche Zeit wir durchmachen. Alléluia. Amen. C'est très important, mes Das ist frères. sehr wichtig, liebe Nous Geschwister. voyons des choses, mais nous ne prenons pas conscience. Wir sehen zwar, aber uns wird nicht bewusst. Le temps est mauvais, Die Zeiten sind mais nous schlecht, ne prenons pas uns conscience. wird es aber nicht bewusst. Nous voyons, les yeux voient. Wir sehen, unsere Augen sehen. Jérémie disait, Jeremia sagte, ils ont des yeux, die mais ils ne haben voient pas. Augen, aber die sehen einfach nicht. Ils ne sont pas conscients. Die sind nicht bewusst. Regarde-moi ce qui se passe tout autour de nous. Schau mal, was uns alles passiert. La fois passée, on me disait, Letztens hat man mir non gesagt, pas on me disait, je vis moi-même. also man hat es mir nicht gesagt, ich habe es eigentlich selber gesehen. On a arrêté un pasteur. Man hat einen Pastor festgenommen. J'ai essayé de voir la vidéo. Ich habe mir das angeguckt. Certainement, on l'a tabassé. On était en train de les tabasser, quelque chose comme ça. Irgendwie wurde er geschlagen. Parce que lui, il délivre des gens par les moyens d'accouplement. Sagt für ihn, also er möchte die Leute befreien, indem man körperlich nahe kommt. Des femmes, hein, en particulier Also des femmes. vor allem Frauen. Donc il a l'habitude Also er hat die Gewohnheit, dieser de Pastor, mentir les femmes dass er die Frauen belügt, qui ont des problèmes die Probleme haben, et leur dit qu'écoutez, und sagt zu si ihnen, tu t'accouples avec moi, wenn du donc, mit mir körperlich nahe kommst, alors tu seras délivré. dann wirst du befreit. Et il a l'habitude de vivre comme ça. Und so hat er die Gewohnheit auch zu machen. Et comme on dit, il y a un proverbe du monde qui nous dit que 99 fois tu voleras, mais 100e fois on va t'arrêter. Und ein Sprichwort sagt, 99 Mal kannst du stehlen, beim 100. Mal wirst du erwischt. Et une dernière fois, une femme l'a piégé. Hein, Und einmal hat ihm dann eine Frau eine Falle gestellt. parce que la femme avait des problèmes et Also diese Frau hatte auch Probleme. cet homme a dit, écoutez, si tu veux être délivré, il faut que tu sors avec moi et puis là tu seras délivré. Und er sagte zu der Frau, möchtest du befreit werden, musst du mir nahe kommen körperlich und dann wirst du befreit. Et voilà, la femme a compris qu'il avait affaire à un aventurier Und et il a averti les autres. Die Frau hat verstanden, dass das wirklich mit Gott nichts zu tun hat, dass er einfach nicht seriös ist und hat die andere gewarnt. On l'a piégé Und dann wurde ihm eine Falle et gestellt. voilà, quand il est arrivé, pendant, je le vis, hein, il n'avait pas des habits, hein, on Und l'a arrêté comme ça. man hat ihn festgenommen und er hatte nicht mal was an. Voilà, donc nous voyons des choses comme ça, Und das passiert alles. mais nous ne prenons pas conscience. Trotzdem wird uns nichts bewusst. Mes frères, Liebe Geschwister, les enjeux sont tellement grands es ist aujourd'hui. alles so schlimm geworden heutzutage. Nous devons être Wir prudents. müssen wirklich vorsichtig sein. Matthieu 24 et 45. Matthäus 24, 45. Quel est ce serviteur prudent? Welcher ist der kluge Knecht?
Donc nous devons être prudents, mes Wir frères. müssen wirklich vorsichtig Nous sein. devons prendre conscience Wir müssen dieses Bewusstsein haben sur les enjeux des temps que nous sommes en train de traverser. über die Zeit, die wir durchmachen. Et c'est comme ça que Corneille avait compris les enjeux qui étaient liés au temps de sa rencontre avec Pierre. Und Cornelius wusste, wie wichtig diese Begegnung mit dem Petrus ist. Il savait que son salut est arrivé. Wusste, dass seine Rettung kommt. Il attendait ce temps. Hat das sogar erwartet. Dieu hat darauf ne gewartet. lui avait pas encore dit ce qui allait réellement se passer en son temps, à ce temps de rencontre avec Obwohl Pierre. Gott ihm gar nicht gesagt hat, was eigentlich mit der Begegnung mit Petrus passieren wird. Mais il avait pris conscience. Aber trotzdem war ihm direkt Parce bewusst. qu'à partir du moment que Dieu l'avait visité par son ange à travers de la vision, Weil als Gott ihn durch den Engel in der Vision erschienen ist, et il lui a demandé de faire venir Pierre. hat gesagt, soll zu Petrus. Il a Der compris, Petrus soll kommen. il a compris que des choses devaient se passer. Und wusste direkt, es wird was passieren. Des choses importantes devaient se passer. Wichtige Dinge. Et il a pris conscience de ces temps de rencontre. Und ihm wurde bewusst in der Zeit dieses Treffens. Il a compris qu'il y a des grands enjeux dans ces temps de rencontre avec Pierre. Hat verstanden, es gibt große Dinge, die ihn da mit Petrus erwarten. Mon salut est dedans. Meine Rettung ist darin. Donc il a invité ses amis, sa famille. Hat Freunde, Familie eingeladen. Et voilà mes frères, Liebe Geschwister, quand Pierre est arrivé, als Petrus kam, alors qu'on n'avait même pas encore prié pour eux, man hat noch nicht mal für ihn gebetet, ils ont été tous baptisés de l'Esprit. aber alle wurden getauft von der Geistestaufe. C'était terrible. Das war wirklich Des schön. choses merveilleuses se sont passées. Wunderbare Dinge sind geschehen. La gloire du Seigneur est Die descendue. Herrlichkeit Gottes kam runter. Nous allons même parler le dimanche prochain, si Dieu le permet, ce qui est arrivé à Pierre après avoir été chez Corneille. Und nächsten Sonntag werden wir darüber sprechen, was eigentlich mit Petrus geschehen ist, nachdem er bei Cornelius gewesen ist. Parce que des choses très importantes se sont passées. Weil es ist Wunderbares passiert. Parce que Corneille avait pris conscience de ces temps de Weil rencontre der avec Pierre. Cornelius war wirklich bewusst sein mit dieser Zeit der Begegnung mit dem Petrus. S'il n'avait pas pris conscience de Wenn ces er nicht temps, bewusst wäre in dieser Zeit, s'il n'avait pas compris les enjeux de ces wenn temps, er das nicht wichtig genommen hätte, il n'allait pas envoyer de personnes pour aller chercher Pierre. er hätte niemanden geschickt, um nach Petrus zu suchen. Mais j'ai été touché Aber ich par war rapport berührt. à la conscience que Corneille avait pris Ich war berührt, dass er das so ernst genommen hat und direkt Leute auch geschickt hat. aux enjeux de ces temps. Das war einfach mit der Zeit. Mes frères dans le Seigneur, Liebe Geschwister, j'aimerais que nous puissions prendre aussi conscience par rapport aux enjeux du temps que nous sommes en train de ich traverser. möchte, dass wir auch bewusst werden, welche Zeiten wir durchmachen. L'air est grave, Die mes Zeiten frères. sind sehr schlecht. Il suffit d'ouvrir les yeux, Es voir genügt- tout autour de toi ce qui Es se genügt, passe. wenn du deine Augen öffnest, dann siehst du, was alles passiert. Tu vas comprendre que l'air est grave. Du wirst verstehen, die Zeiten sind sehr schlecht. C'est très important. Das ist sehr wichtig. C'est l'heure de développer ta relation avec le Seigneur. Es ist wirklich jetzt die Zeit, deine Beziehung mit Gott zu entwickeln. Relation personnelle. Wirklich deine persönliche Ce n'est Beziehung. plus l'heure de s'accrocher à des bâtiments. Es ist nicht mehr die Zeit, abhängig zu sein an Gebäuden. Non, mes frères. Nein, liebe Ce n'est Geschwister. plus l'heure de s'accrocher à des églises, bâtiments. Es ist nicht mehr die Zeit, sich an Gemeinden als Gebäude zu binden. Des gens sont tellement accrochés à des bâtiments. Aber die Leute sind so daran gebunden. Les gens sont tellement accrochés à des assemblées Die locales. Leute sind so an lokale Gemeinden gebunden. Et ils sont distraits par rapport aux enjeux de ce temps, mes frères. Und dadurch sind sie halt abgelenkt aufgrund dieser Zeit, die wir durchmachen. Hein, c'est l'heure de prendre ta famille, chercher Dieu en famille. Es ist Zeit, nimm deine Familie, such Gott als Familie zusammen. C'est l'heure que chacun prenne conscience de ce temps en développant sa relation avec le Seigneur. Es ist Zeit, dass jeder wirklich diese Zeit ernst nimmt und seine Beziehung mit Gott entwickelt. Alléluia, mes frères dans le Seigneur. Amen. Regarde tout autour de toi. Schau mal um dich. Qu'est-ce que Paul nous dit dans le livre de 2 Corinthiens chapitre 5, 10? Paulus sagt in 2. Korinther Kapitel 5, Vers 10. Chacun comparaîtra personnellement devant le Seigneur. Jeder wird vor Gott zur Rechenschaft gezogen. Tu ne vas pas comparaître devant le tribunal du Seigneur avec votre assemblée. Und du wirst nicht als Gemeinde zur Rechenschaft gezogen. Tu ne vas pas comparaître devant le Seigneur avec votre salle.
Und du wirst nicht mit dem Saal zur Rechenschaft là où gezogen vous werden. réunissez. Da, wo ihr euch versammelt. Mais la Bible est claire, chacun comparaîtra seul devant le Seigneur. Die Bibel ist deutlich, jeder wird alleine vor Gott stehen. Donc c'est le temps c'est le temps à ce que chacun développe plus, bâtisse plus une bonne relation avec le Seigneur. Es ist wirklich die Zeit, wo jeder aufsteht und seine Beziehung mit Gott aufbaut. Alléluia. Amen. J'aimerais vraiment qu'on prenne conscience comme Corneille Ich möchte, dass wir auch bewusst werden wie Cornelius sur les enjeux du temps que nous über sommes en diese train Zeiten, de die wir vivre. alle erleben. J'aimerais qu'on prenne Ich conscience. möchte, dass wir bewusst werden. C'est le temps de prudent. Es ist Zeit, vorsichtig zu sein. Soyez prudents, mes frères. Lass uns vorsichtig sein. L'heure est grave. Die Zeiten sind schlecht. Selon Matthieu, soyez Laut prudents. Matthäus. Quel est ce serviteur prudent? Wer ist der treue und kluge Knecht? Si fidèle et prudent. Wer ist der treue und kluge Knecht? Alléluia. Amen. C'est le temps. Dieu a besoin de serviteurs prudents. Gott möchte kluge und treue Knechte. C'est le temps de la prudence. Es ist die Zeit, vorsichtig zu Parce que sein. l'heure est grave. Weil die Zeiten sind schlecht. Et Paul dit, ils sont glissés parmi nous. Und Paulus Beaucoup, sagt, viele haben sich in uns geschlichen. beaucoup de loups dans la bergerie. Viele Wölfe sind bei den Schafen untergekommen. Ils viennent comme des enfants de Dieu, mais ils ne sont pas des enfants de Die Dieu. kommen wie Kinder Gottes, sind es aber Ils nicht. viennent comme des serviteurs, mais ils ne sont pas Die des kommen wie serviteurs. Diener, sind es aber nicht. Beaucoup sont glissés. Viele haben sich reingeschlichen. Donc il faut comprendre, il faut prendre conscience par rapport aux enjeux de ces temps. Man muss wirklich bewusst werden, diese Zeit. L'heure est grave. Die Zeiten sind schlecht. Ne vis plus comme tu vivais avant. Lebe nicht mehr so wie du früher gelebt hast. Oh, je me souviens de Paul qui disait aux Corinthiens Ich erinnere mich, wie der Paulus zu den Korinthern sagte, que ceux-là qui sont mariés vivent comme s'ils ne sont pas mariés. er sagte, die verheiratet sind, sollten so leben, als wären sie es nicht. Que ceux-là qui pleurent vivent comme s'ils ne pleurent pas. Und auch die weinen, die sollen so tun, als weinen die nicht. Donc pourquoi? Warum denn? C'est par rapport aux enjeux du temps. Aufgrund der Zeiten. Et Paul avait compris, il a pris conscience au temps. Der Paulus, der wusste das und er wusste, welche Zeit das war. Il a compris que c'était terrible. Er wusste, das war schrecklich. Et Romains chapitre 13, verset 11, qu'est-ce que dit la Bible? Und Römer 11, Vers 13 sagt die Bibel, Dans sa dernière partie, im letzten Teil, Romains 13, 11, dans sa dernière partie, Römer 13, Vers 11, la Bible dit, le salut est plus proche de nous da sagt die Bibel, die Errettung ist nun näher, que quand nous avons crié au Seigneur. als damals, als wir gläubig wurden. Vous avez compris? Versteht ihr das? Le salut est plus proche de nous que quand nous avons accepté Christ. Die Errettung ist nun näher, als damals wir Christus glaubten. Et Corneille avait compris que le salut était proche. Und der Cornelius hat auch verstanden, dass die Errettung näher war. Dans ces temps de rencontre avec Pierre, le salut était proche. Die Errettung war näher, auch damals mit der Errettung mit dem Et Petrus. il a pris conscience de ces temps. Ihm wurde das bewusst. Très excité, je vois comment il va se prosterner devant Pierre quand Pierre arrive. Und dass er sich sogar vor ihm hingekniet hat. Il a pris conscience. Ihm wurde das bewusst. Il est parti même se prosterner parce qu'il était surexcité. Er ging zur Tür und hat sich direkt hingekniet. Le temps de salut était Das war là. die Zeit seiner Errettung. Et la Bible dit aussi Bible sagt, que le salut est proche de nous. Que quand nous avons accepté Die Christ. Errettung ist nun viel näher mit uns als damals, als wir gläubig wurden. Selon Romains 13, 11, Laut Römer 13, Vers le 11. salut est proche de nous. Die Errettung ist nun näher. Quand vous voyez ce qui se passe, tu comprends que le salut est proche. Wenn wir sehen um uns, was alles passiert, dann verstehen wir auch, warum die Errettung näher ist. Ouvre les yeux. Öffne doch mal die Augen. Le peu de personnes sages qui ont pris conscience aujourd'hui, on les traite de tous les maux. Und die wenigen Leute, die diese Zeit wirklich bewusst sind, man betitelt die mit allen Namen. Donc le bien est devenu mal, le Das mal est heißt, devenu das bien. Böse ist gut geworden und das Gute ist zum Bösen Si geworden. toi tu as pris conscience, Und wenn du einfach bewusst bist, welche Zeit wir tu deviens durchmachen, coupable. dann wirst du sogar für schuldig gesprochen. Tu es coupable parce que tu as pris conscience Du wirst par für rapport schuldig aux gesprochen, enjeux de ces temps. nur weil du dir bewusst ist, in welcher Zeit wir leben. Vous allez voir mes frères. Das werdet ihr alles erleben. Vous savez, aujourd'hui, si tu parles mal contre l'homosexualité, on va t'attaquer, on va dire que c'est toi qui as un problème. Hein. Wenn du zum Beispiel gegen Homosexualität bist, dann sagt man, du hast ein Problem. On va dire que c'est toi qui a un problème. Du bist das Problem. Donc le bien est devenu Das bien heißt, das Gute mal. ist schlecht geworden Le mal est devenu bien. und das Böse zum Et Guten. je vois dans Daniel, la Bible dit que l'homme impie devait même changer de loi.
Und die Bibel sagt in Daniel, dass der Gottlose sogar die Gesetze ändern wird. Il va changer des lois. Gesetze ändern. Et nous voyons des lois ont changé. Und wir sehen, dass die Gesetze sich verändert haben. Vous voyez que Corona n'est pas resté longtemps pour rien. Corona ist nicht umsonst so lange, also das hält nicht umsonst so lange. Certes, il y a la maladie. Certes, il y a la maladie. Il y a la maladie. Die Krankheit ist da. Mais le problème, c'est que ça ne reflète pas ce que la télévision aussi nous dit. Hein. Aber das ist nicht alles, was im Fernsehen gezeigt wird. Ils en font un peu trop. Ils exagèrent. Vieles wird auch übertrieben. Mais pourquoi? Aber warum? Parce que justement, à travers des situations comme ça, ça va leur permettre à établir la nouvelle ordre einfach mondial. nur damit durch solche Gelegenheiten die neue Weltordnung zustande kommen kann. Il faut qu'il y ait le chaos. Es muss einfach Chaos herrschen. Et dans le chaos, ça leur permet à bâtir un nouveau ordre Und mondial. im Chaos kann man dann die neue Weltordnung bringen, En changeant des lois, indem man Gesetze ändert. en votant des lois d'exception. Und dass man halt dann auch außerbesondere Gesetze zustimmt. C'est ça, mes frères. Das ist das. Alors, il faut ouvrir les yeux, mes frères. Man muss die Augen öffnen. Il ne faut pas vivre comme tu vivais avant. Lebe nicht mehr so, wie du früher gelebt hast. L'heure est grave. Zeiten sind Il anders faut geworden. prendre conscience. Du musst dir bewusst werden, welche Zeit Comme wir sind. Corneille Wie Cornelius. avait pris conscience de ces temps de rencontre avec Ihm Paul wurde Pierre. bewusst, welche Zeit. C'était le temps de son salut. Es war die Zeit seiner Errettung. Il avait compris que le temps de mon salut est arrivé. Und wusste, die Zeit meiner Errettung ist gekommen. J'ai beaucoup prié. Ich habe viel gebetet. J'ai beaucoup béni les pauvres. Ich habe viel die Les- Armen geholfen, Et gesegnet. le temps de mon salut est arrivé. Und nun ist die Zeit meiner Errettung gekommen. Dieu l'a Und visité Gott hat ihn besucht. par la vision. Durch die Vision. Il a dit, va chercher Er Pierre. sagte, geh hin und schick Leute zu Petrus. Et alors que Pierre n'était pas encore là, lui, il a déjà préparé une grande cérémonie parce qu'il a invité ses amis et Der toute sa Petrus famille. war noch nicht mal da, aber er hat schon alles vorbereitet. Freunde und alles. Et il ne savait pas ce que ce temps allait apporter. Obwohl er nicht mal wusste, was das ihm bringen sollte. Mais il avait pris conscience. Aber ihm wurde bewusst und hat sich vorbereitet. Parce que Dieu m'a parlé. Weil Gott hat zu ihm gesprochen. Mon salut est dans ces temps. Seine Errettung war in dieser Zeit. Il a pris conscience. Und ihm wurde das Et c'est bewusst. ce qui s'était passé. Und das war auch passiert. Il était sauvé Er wurde gerettet et rempli même de l'Esprit. und erfüllt vom Geist. Et la Bible nous dit, nous, Die Bibel sagt zu uns, que le salut est proche de nous. die Errettung ist näher. Que quand tu avais accepté le Als Seigneur, damals, wo du gläubig geworden bist. quand est-ce que tu as accepté le Seigneur? Wann hast du an Jesus geglaubt? Combien des années? Wie viele Jahre ist das her? Mais je te dis, Und ich sage le dir, salut est plus proche de toi que quand tu avais accepté le die Seigneur. Errettung ist nun näher als damals. Alléluia. Amen. Donc il faut prendre conscience. Also, das sollte bewusst Il ne werden. faut pas être comme des insensés, des inconscients. Sei nicht wie Leute, die unwissend leben. Parce que nous sommes véritablement au temps des inconscients, mes Weil frères. es ist wirklich die Zeit, wo viele Unwissenheit herrscht und die Leute nicht wissen. Nous vivons les temps des inconscients. Vieles leben in Unwissenheit. Tu as des yeux, tu vois tout autour de toi les choses qui se passent. Du hast Augen, du siehst auch, was passiert. Mais tu continues à être inconscient. Aber trotzdem lebst du in Unwissenheit. C'est triste. Das ist traurig. Nous voyons ce qui se passe. Wir sehen, was passiert. Mais nous sommes inconscients. Und wir sind unwissend. Et j'étais dans un deuil. Ich war letztens in einer Trauerfeier, also in einer Beerdigung. Il y a des choses qui m'ont touché. Und zwei Dinge haben mich eigentlich berührt. Il y a un pasteur à qui on a demandé de prier pendant après avoir enterré le Messie qui Also était als der Mann, mort. der beerdigt wurde, da hat ein Pastor das Wort genommen. Dans sa prière, il priait fortement. Il disait, Und er hat im Gebet geschrien und sagte, il combattait, il disait dans sa prière que Dieu puisse empêcher que